gikorwa se wodi ibeno yo toka se bunge ya Nyaribari chache na barabaka besokire na gukana ogochorwa kwaye ubebo asekeria batebire na ekiroge kyo nigo kyabwenerete kogenda ase kuira na se ensemeyo niga sensemo yabo bamuchorire James Kenani na otana nero isaina sekiroge kyo ase batere na ubebo kanyora tara kora emirema sege kase abisiaye nigo niga bwente kwe wachinga kirwe kirania obokoreri ase ensemo ya Public Service Board. Mildred Momanyi, Noroboturu. Number 5 of 2017, I do here nominate the following person as on bureau for the position of the Deputy Governor for the vetting and approval by the County Assembly. Name, Mr. Elijah Opepo. ID number 16004184. Nelio giriaye omonogeri webunge county ya Kisii Dr. Philip Nyanumba yenga kialenge koralia Elieta liogochora kwae omugavana we county ya Kisii Simba Arati ase okomochora Elijah Opebo uchiakoba omokonyoye ase bono erense yelituku elimorioka nigoli berra ligendete kwene kigwa ime bunge Nyaribari chache ase bono abamenye bagendete kwena na ebirengereri byabo igoro yengane yona goteba James Kenani nere oisaine ase kirogekyo korengana na barobo biamona so mugabano ito Simba Arati gasi watokoreire kuba no mufaisio bono yewachete gachora ndundura mwami muntu tutagete kurubi Nyaribari chache mugaka Kenani nere tumanye to mugako itire bote na ene gasi akorire myaka gocha buno bachari bokoba ntumaete ngano no mugako umuya nere tutagete Nyaribari chache no bwate yake gabana Simba gochora omokonyo lakini libori lya itondiringa inkyo gochorera obebo tubwate omoeseme wa Kenani nande obwate experience kere enough kerogeke ne kya Nyaribari koru Keumbu division inkyo gotourere kerogo gyaito egie koro kinga kerokende nabo kamanyete nonya na mangana a former deputy governor Monda ege kogera ekerogeke ne gyaito we are requesting nga ekerogo gyetigare ese division yebeno Simba Arati kwanza tukumakira mbiamano sega cyakorire nyinge engiya tatigarende twataka kolimende omwaka okorukunga Kenani amobeke abe assistant yae amokonye gasi muno mwaka okorire gasi nyinge Kenya ngima atanya kuiba atanya korikini yonsi umanyete lichiko lya Kenya na kirigenderete na aba CDF igaba namba 2 asogo koba omuntu mwegenu Kenya nigo bamochire omugavana ase okomochora Elijah ase batebire nabonete kogendera nemeremo yaye ase Public Service Board ase abeira bisieyo insemeti enyi etano no moyoka na igo abande kwaegwali bagerio arigereri nere ochora mo deputy oye oyo oregasi boniga obeku boniga tarakura nonya na matuko ngagerete ngokorire metinyi etatu yoka igaro gotutigera atotigero mugaka Kenani oyido okorire gasi ngi yamatuka amange anyara ko bakago tokorire gasi muna Abanyaribari muna abantu baibeno muna abantu ba Keumbu division ase tinga kyecho nigo basaba omugavana gocha kwirania ekerogekyo ase wari ya Keumbu ase batebire James Kenani nere bacholire omugavana ito Simba tigato libaga ase Keumbu division tobe ko mugaka Kenani atokorere gasi yagera twachande kire mwanyurutse timonda nkia koirire kerogo gyeitense menga tigatoire ri Kenani oru twatagete aru ase division ya Keumbu. Kuripoteria egitaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi.